đây nhầm pi ca để dân ban từ tua và thua pi và trai bay đọt nâng bên dịch đây chưa đẹp là nó dạng na bên dịch đây sầm về nâng dạng mây tới lời khôn ông chỉ vật đấy chờ là tới khơi tục អត់មានចិត្តទីពឹងអីក្នុងរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណទេបញ្ញាខណ្ឌនេះត្រូវពិចារណាឲ្យឃើញថាដូចជារបស់ដែលយើងខ្ចីគេជាសម្ភារៈដូចជាកំបិតប្រថៅដើម្បីយកមកកັບឫស្សីកັບវើចំធ្វើជាក្បួនចាំកន្លែងហ្នឹងណាទៀតណា បញ្ញាខណ្ឌនេះជីវិតដែលយើងខំបរិភោគបច្ច័យ4 ប្រើប្រាស់បរិភោគដើម្បីរស់នេះអានឹងគឺយើងត្រូវដឹងថារបស់នឹងយើងខ្ចីពីមកចកមកទេណាដូច្នេះយើងពញាប់ពញាប់ដើម្បីធ្វើកបូនស្អីជាកបូនទេណាស្អីជាកបូនឆ្លៃនៅទៀតកបូនណា ແລະປະທໍປະທໍແລະປະທໍເວມີຊ្រើນຕະລົງຕະເລຍນະປະທໍປະທໍອີ່ເດປະທໍນັ້ນຈັ່ງຍໍຈອມຊ្មោះມາແລະກຸສົນລະທໍລະຕະຕຶງຈະໄດ້ໃຫ້ກຸສົນລະທໍເວມີຊ្រើນປັ້ນເຊີຮົບມາຈັ່ງເຊີຮົບឲ្យມີ 3 ប្រភេទបញ្ញានឹងត្រូវចំតែមកទាំងណានឹងហើយណាជាក្បូនឬទៀនសិលភាវនាក៏បានដែរណាទៀនសិលភាវនាគឺព្រះអង្គសម្ដែងសម្រាប់របស់សម្បាសិកាទៀនលះលោភៈសិលលះទោសៈភាវនាលះមោហៈហើយចំណែកសិលសមាធិបញ្ញាសិលលះទោសៈសមាធិលះរាគៈបញ្ញាលះមោហៈ ណ៎នឹងជាក្បូនហើយទៀតជាក្បូនទៅនិព្វានបានបានសកបាសិកាក៏ទៅនិព្វានបានទៀតបានមើលរិយមេបកបឯអង្គ3 ប្រការទៅនិព្វានបានជុំកើតបានជាព្រះអរហន្តហើយឧបសម្បទាភ្លាមក្នុងថ្ងៃហ្នឹងបានតែបានជាព្រះអរហន្តតាំងពីមិនដល់ឧបសម្បទានោះក៏មានច្រើនទៅនឹងដោយសារមានក្បូនគឺសិលសមាធិបញ្ញាឬទៀនសិលភាវនាទេ ណាស់ដូច្នេះបញ្ញាខណ្ឌក្នុងអត្តភាពនេះដែលយើងរស់នៅរាល់ថ្ងៃនេះគឺយើងត្រូវចងកបូនញាតញោមកាប់ដើមឫស្សីនៅកាប់វួរនៅបានឫស្សីមិនដើមហើយនឹងនេះគឺយើងពិចារណាពីកុសលទេងាកនេះមិនដឹងស្អីមិនដឹងគេមកយួរកបិតប្រថៅទៅវិញហើយស្អីកបិតប្រថៅស្អីជាកបិតប្រថៅបញ្ញាខណ្ឌជីវិតយើងនេះ ណាស់បិយ៉ាប់ទៅធ្វើកបូនមានតន់ឆ្លងទៅអត់រួចលេចបដហើយទេណាដូច្នេះយើងពិញាប់គឺដឹងច្បាស់ថាយើងធ្វើរួចហើយកបូនយើងឆ្លងអបាយភូមិរួចទៅជារទៅទៀតឆ្លងវត្តសង្សារឥឡូវគេមកយកកបិតទៅពេលណាក៏យកទៅអត់មានបន្ទុកអីឲ្យធ្ងន់ទេគឺអត់យកទៅជាមួយទេនាំតែធ្ងន់កបូននេះម្ចាស់គេយកវិញទៅ อันนั้นคือยังเมนขบวนดำไปฉลองอบายภูมิฉลองวัดสังสารเตียนเซลเพื่อนี้ย้อนเลยจังนะเตียนนะกรมระเวิร์ดเดชโลกนี้เมนนี้เตียนนะระเวิร์ดเดชโลกนี้พลิกเธอขบวนน่ะนั่นอันนี้คือเจี๋ยพอลได้สำหรับบ้านเมาปีสังเวกเกิดหัวให้นางสิกรีเชียร์ฟ้าน้อมเอเยงเมนสัจจิเรตโดยการวิจารจัดประเทศจิตเซลน้องการอบรมจัด រីជរេជ្រះថ្លាទៀតហើយនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាត្រៃបិដកនេះទៀតបើប្រៀបទៅដូចប្រទេសឥណ្ឌាដែលមានសង្វេគជាអញ្ញត្តានមានកលែងព្រះអង្គត្រាស់ដឹងសម្ដែងព្រះធម្មចក្រនិងព្រះនិព្វានប្រទេសនេប៉ាល់កលែងព្រះអង្គប្រសូតសំខាន់ណាស់ព្រះអភិកថាដូចប្រទេសស្រីលង្កាទៀតណាដូចសត្វទៅតែម្ដងទៀតប្រៀបធៀបចឹងដូចណាស់ ដោយរីលង្កាដោយអធិកថាពួកព្រះអង្គអត់មានបានយាងទៅប្រទេសស្រីលង្កាបានសម្ដែងពធុទេសនាប្រោះមនុស្សណាអីអីទេព្រះអង្គទ្រង់យាងទៅជួបយៈជួបទេវតាអីអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែដល់ព្រះអង្គប្រេនិព្វានទៅពធុជុលទៅប្រទេសឋានតាំងមុំក្នុងប្រទេសស្រីលង្កាហ្នឹងឯទេណាអញ្ចឹងដូច្នេះយើងទៅប្រទេសស្រីលង្កា ដោយច្រើនទាំងខ្ញុំកណ្ដាលខ្ញុំបានអីហ្នឹងតែងរីករាយនឹងប្រទេសស្រីលង្កាហ្នឹងដឹងខ្លួនថាជាប្រទេសឥណ្ឌាទៀតគឺទៅតាមទិដ្ឋភាពព្រៃភ្នំនោះផងហើយសង្វេជនិយធានសង្វេជនិយវត្ថុពោជនិយធានពោជនិយវត្ថុ
nè đây sầm rạp cái bôi chia đó nó cổ miền bờ mà hà po miền bờ tây thật thiệt miền nam bờ bát lơ cái bùn nông sọc mà đẹp cột lang nông tới chôn nông của po đẹp của po nó sao ông khôn tới tầm mong tới đó hay là nghe tới đó bà công tới là nghe bà đang lại ngọt đó đấy bà công tới chia chia lang qua của po đó cái bùn nông chụp bờ ông vào đây sầm rạp nam bờ bát nè chết nó bị chia làm đây tới bị sờ bài chẳng tiền nè đôi chị ăn bữa ăn tất cả thà dần về bàn nhà dần sọt sáo dần ăn bữa trai bày đó mình bàn dồi thì cái đấy cho bác tôi lại mơ bữa ăn tất cả thà mơ bữa trai bày đó ấy thọp đó là bên này thọp đó là thà bao mình bàn mơ ăn tất cả thà nó áp thì bài mình xua lên rồi tôi tập tiêm tôi chỉ mui bữa ăn tất cả thà phong tôi chỉ dân thà bản năng là bông dồi lấy và quần thể cá nó phần tây dân trong tiên tốt nâng cao dươn là bao dươn tây bệ át tạc thá là bệnh dươn là phòng nói về sự bay nâng tiên tốt cao dươn là bao dươn cao chết đăng của Phật Đại Ca để mơ bệnh trái bệnh đó nâng tây nâng bệ át tạc thá nâng bệ át tạc thá nâng phở dươn sự bay nâng sập xa mên dùm nay nhằm bi bảo vọt đam ấy nâng dân nam dân nam bệnh dươn sự cái đây nây bệnh thua nâng sự bay có phần tây bỏ át mên bệnh trái bệnh đó thì và trai bày đỏ ác miên ác thạc tha miên nhà mày tới đến nhưng nam anh đôi giờ tới sẽ làm cài chật nhưng tha sụp bay ri chơi đẹp la cơ bản tai bỏ ác miên và tây hình đi cứ chia cái lái cho bà ông tra đăng đôi chia bà po thì bực và cả cổ san thô cả tra nâng bà cao na kiện nô và cả sự bao bà sa mạn cổ đâm bà sa mi tre cả tra nâng thay bằng cung cái lái nâng tới cứ ban thay bằng cung bà quân pram bà ông này cái đồng thay đây nâng thay bỏ ăn miên cái lái nâng tới sợi lăng cam miên này ấy từ bỏ ăn bà tên đi tề tôi chưa cứ chẳng trên bà trai bên đó nâng đôi chia tuột được hôm sang về chưa này giặt tha nơi bờ tây đi thả cả thả đôi chưa đây lăng cà đến miền cà ri chìm ran một phật sanh nơi đây lăng cà nơi bờ tây đi nó sạp sôi phật sanh này từ nè chẳng chế thì bảy nhà dân sập sau mơ bờ tây bị đoạn ắt ắt cả thả ai vừa khó đến vừa khó để vừa khó cực khó phải thì bắt khó hai rồi chẳng ban nhiệt vô miền bệ hạ thạc thà đôi cận nam cùng cha và ông son sầm biên thơ bệ hạ thạc thà bệ hạ bị thom ấy nâng thua bệ hạ thạc thà nâng miền sầm rạp dương vô mà mơ đôi chỉ sầm phư a thì bay ấy xê xê ấy cứ sầm rạp dương ngó nơi bên là dương mơ bệ hạ bị thom hay bệnh thay dân mơ bệnh vì nơi ngõ bao gạt tạc ta vì nơi tề sự mòn tập ba sa đi cả tề vì dân bao bệnh sâu nâng ngõ từ cái đây lại nãy dân bao gạt tạc ta và sâu nâng tề dân mơ áp bị thâm ngõ từ cái đây áp bị thâm dân bao gạt tạc ta áp tạc sa để đi sa mau hạ vì nơi từ đi ấy chân tề anh nên người ta là dân ngõ và quân hệ để cai đấy và lấy nó nghe phải hơi nơi thì dân ở vô tiết bệ ác thà vô bệ lấy mùi bót nâng tư bình vô chê bệ ác thà hay là dân vô ác thà mà mơ tới tật đón mình nghe mơ vô lê được lê nhờ chôm cái lệnh lắc ác thà nâng bình vô rương rưu có ác bài thua ấy bên ngay tới dân vô còn tờ rưu có chua bệnh tiết nơi thua nâng khá hơi khắp sập xa riêng sốt mau bệ ác thà bình vô tớ đôi chê bài tớ bình vô bi chết thì sắp cả thua mùi ấy chẳng tới thì dân có bàn mơ bàn tới thì sao dân lọc riêng áp bị thâm mà ta xong cả hai ấy chẳng nè nâng nhầm cơ là bị chết thì đương áp tạc thà nâng dùng khánh cái dân ám và trái bày đọ nâng tiền trái bày đọ nâng ở bàn sắp bay chết là nâng chết tới ở bàn dân sẵn ngồi của quốc tế ca cái lãnh ná sự cái đây nâng dân miền trái áp tạc thà dân mơ tiền tới nâng sau màn sầm quất có quân bạch hợp nơi bạch đế mai dương dương rẽ xa bạch sầm màn sầm quất từng lúc cùng rong vào ông đời xa dương đầm hai bạch trai bảy đọt này hai nó đến rẽ xa bạch trai bảy đọt nâng cứ chia rẽ ca rẽ xa nơi bạch bà rong mà sạch sa đa đến vì nơi thua a để miền được rong bạch trai bảy đọt nâng cứ quân nơi chìa kru quân nơi chìa kru đỏ xong sạch và quật chắc bách nông chặt sinh đàn là bao trường nơi bê là dân bao chặt thua cứ dân khơi nơi bê sa sa đà
tiền nâng bà hà rà hòn bà hà tạc thà tiền cực bìa tạc thà đưa chú nơi sập ngay nâng miên bà hà rà hòn miên bà hà rà hòn cùng nơi cơ nông sọc mai dân tam bà hà nây cùng bì nâng xông bà dân rì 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 bằng áo khuôn mau chì xa vã xa vì ca nơi cơ nông bà hà sạch nà ní ôi sốc xuân bà hà rà bê lê để dân nơi bà mang ngay bà mang khai tiền ní đồng bây tự tu dụng nơi bà thô bọc bà để bà cùng chặt nơi ạ vì chìa nông chất sinh đán làm bây ban chìa khá bôn chlo ngà bà dụng hùm ná chìa ná xôm ạ nô mô tình y nhầm cả ná tục đạp bà bà chìa bà thô chô ruông nông bà trai bệnh đọc hòn ná tên nà bàm sai sập buồn mến tên nàng chô ruông chô mùi chạc bọn nâng tên nông vì thi đồng hai bà trai bệnh đọc tới tờ tam mật chụp bài đọc chuyện chùm tới đòi rụt dụn ấy dạng nà dạng ná bà nâng cứ chập chay chiệt lai duyên chùm đi chăm từ ná tên ná nàng hay sao ấy dạng ná cơ chô nực nông tu ấy chăm cứ chạc bọn chập chay nông vì thi bọn bà trai bệnh đọc đi chô nào bàn thay mà tiệt đây sam sai sập ram mơ nè ôi nó mà tiệt đây nâng chơi chuyện bôi chia và thua tiền bôi chia và thua và trai bị đọt nè nâng nè bôi chia cho thay nâng thay mọi bàn bị bay lên đó nè chăm chăm cả đai các bạn xong chia ra là tục đã trả cho nâng vật trai bị đọt xong và cả na quân cha nhật nhôm trai pro trong o đây mình toàn bàn co sang công pi và trai bị đọt xong thôi tục nông chất tha lực rú tục đạn nông cầm bì và trai bày đọ nông chu nhiệt nhô mê là ban trăm và mùi phê mà nẹ đây đó mà xài sập và mùi băm quán nông ban cầm bê cầm bày phê nông chu nhiệt nhô cực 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 nê chu trăm ba trăm ba mà nẹ đó là trăm ba mà nẹ xong thuật tục nông chất sập bài cho ban và trai bày đọ trăm ba mà nẹ tam rịa prạ bôi che và thua đây là cơ đồ tới nước chu nhiệt nhôm ở nhiệt nhôm miền ông bạn thì say sạp chập nhưng mà trai đây đó cứ tha rồi hô tọt tới cầm ai vùng quê pi phục phật và thua và xong nát tiền đó xong bàn từ tu đôi sạch già thiệt tham đền cả sầm đây và thua có khi mà gần ao xong cu đây nơi về và đi trâm từ bên này anh yêu rằng ខ្ញុំព្រះនាមសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជារតនៈដ៏ឧត្តមបសាគង់ជាទីគោរពកោតស្ញប់ស្ញែងនិងជាសរណធានជាទីតាំងនៃការរលឹកដ៏ក្រៃលែងរបស់ពុទ្ធបរិស័ទ ញ៉ាំញ៉ាំបកកណាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះករណាគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនៃលោកម្ចាស់គ្រូអាវាទរកតោដែលជាលោកម្ចាស់គ្រូនៅនេវត្តឧត្តមនេះជាដើមទាំងសូមគោរពចំពោះញាតិញោមបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ក្នុងគណៈកម្មការអាចារ្យសម្រាប់វត្តឧត្តមនិងម្ចាស់បំ จักก่อสร้างในปุตตกะศึกษาในระดับวัตถุดงนี้ได้กู้ไอ้เชิดคลาริกเรียนตัวบังกุศลได้สนับสนุนระดับฐานเคยทำเมียนปัญญาจิตตังได้นำไอ้ก่อสร้างในปุตตกะศึกษาคือ บ้านสุลังบ้านปิณฑ์เช่นเชิงแต่ขนมกาได้ประสงค์มันเรียนศาลาเรียนนะเคยลงเรียนกันอะไรนี่กันอะไรนู่นเองจังเต๋อก็ประเดิมเอาเรียนกาก่อสร้างแล้วในศาลานั่นนี่คือจิตตัวปัญญาเด่นตัวปัญญาโดยเชี่ย อุบาสิกาคือจุดตระจังเด่นประเกณฑ์จะขันบรรดาบาดได้เปรตไปเจอกับปุตไอ้บรรดาบาดต้องได้แต่เป็นได้แต่เปรตเจอกับปุตคลาประคอได้ตัวบาดนั่งดอกเขินจังอุบาสิกาคือจุดตระขนมเขียดมุนเด่นขนมเขียดมุนเนาะก็บานเออ เคยในวัวเลยกองพลุกนั่งอยู่หมดเพื่อจิตตนอบ
ក៏គេព្រះវិជ័យគេពុទ្ធ thầm lại cho ta bắt được phát ban bắt được xăm bị tệ buồn tiền nè nơi nòng xây cả phú mới thế nè phần tái rương ốc bạn đi say tiền ốc bạn đi say lập xong thì chia ra bọn hai chẳng ban chỉ chia ra chia với ông vì khởi phải phải chơi cái bút là rồi họ chọc là chẳng đang đang ấy cái đại của họ đó từ đâu ấy có kênh lâu trap liền anh đang xong màu của màn chuyện này nữa tiền nó mà chỉ làm chuyện đấy bạn chỉ làm chăng hay to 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 mà tiệt nè từng trăm để bạn mau chỉ khởi chút ra nè đang chỉ làm từ nào tiệt tiền nè làm ủ bạn say này cái làm nó cứ miền về ngày mau tiền nè ấy bờ bờ qua khoa này khang ô bạn say này thì cái đây là o khoa ô bạn say này càng được chặt tục đại nông cổ xoa là thố anh nó mới xoa từ đẻ tân tay về ai lệ châu tên được nông ba bạc cổ xoa tiền về ai về ai lệ châu tên được nông ba bạc cổ xoa vì pro mau pi khoa ô bạn say thố nông bạc chụp bòn đôi chỉ ca ấp rôm ca đập nòm đập bay ao dưa làm pí của sao là thua đó là khoan chấm việt lập chạp chia rủ về máu cái nông rương mà nệ chỉ ca rã nữa thế rồi rương rương bảy nhá về miền đấy về trời bạc cọp chỉ mui cái nếp đường châu thì sao mà nệ chỉ ca nè đến việc sát mau khang cái càng ấy đôi giờ thà khởi bệ phải chơi cái bột cái đại chúng bị nhấp rồi ấy và kén bệ phải chơi cái bột nâng chân tay làm bay trọp mà cầm ở cái đại của họ nên đời xa khi nông bắt chở bọn nông miền ca này non miền ca ọp ở rôm ao ấy và bớt tới nơi khi nông bọn cửa xóa nơi khi nông xịt cái đại lò nè có bàn tay tôi xin ba khoa ca ọp rung khoa ca này nằm nơi khăn ông bạch chữ bọn nâng ở rương mà nệ sĩ ca rã nè đề thlop tè chlap chlê khăn ông ca nức kết bì chà rã ná rô hai rô phò nế về ai mà nệ sĩ ca rã nâng nơi khăn ông ạc của xoa đá thì nói được hơn miên kiếp chlap tê nơi khăn ông rương ạc của xoa trên trên trời về miên chân đá thì nơi khăn ông lột nâng miên mà nè sĩ ca ra dân mơ tới khơi nhà chlap chân nam từ tìm đoàn tìm bánh tế và bật tư được thân lô phẹt nông tô sạc nông mô hạ phần ca ớt nơi cường xâm phê rẹp xinh xinh đầm bay lô phẹt đầm bay ca chùm ra ơn lô phẹt chùm ra ơn kỳ lê ai đó mà nụ xa lô và cái phá lít nơi cường nâng chân tầy ấy khlap có phụ cái phá lít nơi cường xa phê vốt xinh xinh chân tầy nhưng hay thả trên địa bàn vận tải tam bất mình nên chỉ tu bằng nhà thế nên cứ chìm mình nên chỉ cả ra nên mau ông tí club xong mình nên chỉ cả ra nên chặt liệt cái nông ca mình nên chỉ cả ra phải mất thật phật tục nông chết tiền bù cái phật tục nông chết rồi hai đôi phò tới với khởi từ dần vận tải bởi chết nông anh nơi nông bạch chịu bắn nông ập rung này càng lột hệ tu sạ một khác vượt tới nông này mình đã ở dần trời ấy bậc nông ba chữ bắn nó chỉ ông bạn đi say mũi đấy nó ông bạn đi say thì miệt đa bị kêu ba cha đừng ấy ập rôm này khang cổ xóa cột nó cứ chạp chẹt tới nông bắn cổ xóa đừng tay mà đòn tay vì thế về trời miền tì mốc tiền về trời miền ông bạn đi say bị ở tây tạ màu muối về trời miền ông bạn đi say nông ba chữ bắn nổi bên này dây bị riêng là ó đến cứ thà sạc chia để cả bản nhà chạp đề sinh xong pi ở tây tạ máu phơ ai miên và đệ sanh thi và cọp đầy bàn nhà nữa hay rồi sạc chiết để cả bàn nhà chlap đi cầm nạt mà để mà đò ấy đó từ ôp bàn say khi nông ba triệu bàn ấy từ miên kêu ba cha chỉ bạc cơ tô bạn chỉ giáp bị cháy miệt đa bị đa nó chỉ bạc cơ tô bạn chỉ giáp bị cháy những đau gì đây ta ập rung này năm ai đằng bon ba quân tốt
bầm khóc này khang quân là thua này khang sẽ đây lõ thưa ai cô nấn sợ nấn miền cùng nết cất co sang luôn này ban tư chìm nút lõ bộc bật nơi không có xóa cứ xa tới tầm ngọn tiền xa đôi chìa ưu ba sĩ ca của chút ra để thuộc miền ổ bạc đi xa xa mời chân ấy được khoa ca ở bộ này nóm được nông chiết cầm lại mỗi chỉ con sẽ thấy nữa xa bà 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 này anh thiệt nó xa từ phần mình ở thế nữa thường thì còn này nó thuộc chỉ mất tầm lành nào nó mình đang thay lớp ban con được thua giờ nào giờ nào ắt đằng mà nó chật đã chật hàng prai niệm niệm con được thua ban là tập phần mà thôi chỉ niệm bồ đề kệ mà rước mình chẳng thể ba sĩ ca chật thì chật ra đằng anh nó chẳng dễ bị rước để thằng chật nó bởi dễ bị mà niệm sĩ ca ra nó cứ thà nông ban chỉ ban nó bám ca ở rung này nằm phần này khang phơi lõ chát cái nông rừng lõ trời tiền ấy bậc khoa ca ập rum khoa ca đập nằm phần này khang của so là thua thế nó về chát đại tự chát mà thà tự phơi cháo cứ mà tự túc ban phơi mây chào ấy tiền nó về chát nông ca và bua kê tơ lui ủ bay đầm bay tơ lui chuyển đi ấy chát hốt kê lợt ở thơ mê chào chẳng thể nó chẳng dây được bị rương phù cái mà nét sĩ cà rạ phải tục nông chấp chẳng đi chẳng đi chẳng đi nâng chết kết hai thoát được nông vầy vầy chẳng nâng hãy bằng dây ở cực tới về miền thêm thua mùi tiết cứ sự đây chỉ dìm dân dây được lâu lõ nó đến cứ xạ chiệt để cả bà nhá xa đi gầm nợt màu muối cả này nằm ở vùng khung cảnh cho ban ở sang được khung pleasure được khung smart ở đây có sang luôn nâng mũi thấy bình đốc sẽ đây chia chiêm trăng trai nâng mũi tiệt tiền thực khoa sẽ đây chia chiêm có ở ban tiền vì bây giờ chúng ta còn bắt dương nó vùng một lọ hai vấn đề bây giờ ở giữa tập trại có về ở ban tập trại chỉ giàu giang nam mấy ông bạn đi say nó bị xa bao hơi cả ở vùng nông bắc chợ bán nó ở khách nó không có xa hơi bên tai bờ mình bình đâu xịt đây chỉ diêm tế có mình bán vô cả xa nên anh tập trại prà ở xem rác bán chỉ bị giàu sọc làm chia ra tới đó luôn anh đang để được tay đây để nặng về khoa xịt đây chỉ diêm mất đến bị pro cả xa bao giờ nếu vì mình mình tận đó cùng rác chặt lục trạch đằng này nè dùng bay tại chiếc prese khắp bậc cửa hay nâng cấp prese mà sam phật trong trạch sầm đai thanh nơi miền thua bồ ma ta ai có ăn sầm đai ai prese khắp bậc cửa miền prese ta băng chế đai nâng ấy công bồ ma nâng prese mà sam phật trong trạch sầm đai ai miền chẳng tiền sạch chiết được cả bảy nhà nâng miền màu hơi lõa chế đai tôn dùng khăn đó chân dân bàn ập rung ốp bạn đi say này không xịt đây là o tiết đời say dân nên ca sẹp cúc nâng sọc vào đó miệt đa bị đa dân nâng bàn là o rứa của dân bàn sẹp cúc nâng phật tử sát sanh nè miền của pi và trai bị đọt trai át cả tha nè đừng khang đi say na để phơ ở dân vi cha ba ban đến phơ ở dân miền xa ở đây vòng pin xịt đây là o tới ban nè chân dân nơi tới mui tiết ấy cứ prang prang chi chiêm rồi prang chi chiêm tới chỉ sự mặt thiền buồn đến đây chi diêm nâng chi diêm đà sang và rạp thiền nè nó chi diêm nó pe khơi pe lư thùng khẩn đồng ruột đồng thảo thập bẹ nực kịch nâng cứ chi diêm cà pe cùng ở ba cà làng và hà nạ và thiền nè nâng cứ chi diêm đầm bấy lên bông đầy về miền nông sơn đan độ hệ tu sạ mồ hạ nâng đây phê về nè đây phật tử đầm bấy chấm ran bông nữa hà ta phê về nè và thiền nè nâng ở vùng chấm ran bông thay thay đầm toàn cà làng mình toàn ban cái lục quan rồi hốt đau từ lục bát trạng tu sạ được phê về nè và thiền nè ấy tu sạ thì na để ban ở vùng hay chấm ran hay nâng ແລະສາອະຕະອະນຸລັກຄະນາປະເທດນີ້ມາឲ្យມີການຕະຫຼອດຖອຍក្រោយຕະຫຼອດສິກໄດປະມານໂດຍປະກາດໃສ່ໆໃສ່ໆນັ້ນຄືສິກໄດຊີຍຽມນັ້ນແດ່ໂດຍຊິຈຶງໃນຈັ່ງຖືກດ້າຍໂດຍການຕຶກດ້າຍຈັ່ງເດັ່ນນະໂດຍອຳນາດໃນສິກໄດຊີຍຽມລະເມງບານສໍາຫຼັດ nếu cứ lực chấm nốt mũi thì cái đấy phải đáng bình chế âm ti mình cha co sang nơi vật cả sắc xa nơi vật tự động đi tiền bạn sẽ đáp xong rồi thả tới thập đáng trong đời thả và cả nào cũng mình cha nó từ riêng mà lấy riêng thu ai ấy nó nơi hàng gặp lục rồi nào
chẳng mình men chỉ cái lái chậm rạp sập xà thế riêng chết đã ban đấy lúc mình tự tiêm tê ấy thế nó ai đã ban chậm này cái đắng châu trong khuôn ta lúc mình tự tiêm tê ấy trong à mình tê nó ngay cái chọn phơi bạc kẹt nào nè chẳng tự tê tự xong cái nó về thôi sẽ thề cái lên chọn chui ra chặt mình nuôi dưỡng vì chăn chăn tiền nè và đôi bề hà đây vậy tới là nó để lục ắt miền mặt trời vậy ắt miền cái lái xe xế nhà nó ắt ấy để nó trên đây nó đương và thôi chuyên nó ban để chơi khá luôn ấy nhỉ còn mọi khi mà xong là ấy người ta chơi khá cứ vơ vơ nè đây chẳng tới việc xong nâng đương xe xế tiệt nè xong đường xe xe tiệt và thôi chuyên dân khá nó có si chô tới tam nâng chẳng tới có tầm miền có vơ xong ba chẳng tới đài nó tiến đầm bay ca xa đầm bay kê chú mùa ấy chẳng tới vấn đề việc xong thì đây chơi khá tới phong để ọt chơi khá có một bậc khóm rất là bậc khóm rất là mình châu chật hô phim châu chật tới xa ọt và đào ấy thôi nâng đường kỳ lệ nâng kỳ chẳng nè đôi chân đôi chân cả năm con chát lúc ăn miên tiêm tê ấy tê nó sờ là nó cứ lúc riêng thì nó có bán đấy ở địa bàn chấm này chạy đã không luôn nó đủ sờ bài nông thiệp lúc thì xăm lại chẳng tới phần tới đo từ lưu tầm năng đo chặt cò sáng tầm mai tầm mưa nhiệt mệt bằng ôn lấy cả nâng miên tầm ăn bao giờ mà cò sáng nâng à sờ bài mà tầm mưa nó chiêng mà mơn về quan chiêng nữa nè mà mơn được bảy con bảy rồi đó là ai từ thiện si khlo mà tô độc thì nó ban prạ mà mơn bảy con nằng nào đó nè nằng được chưa nè sắp tới bỏ đi cha vô máu co sang nữ vô tất cả sạch sáng đâu chỉ cái đấy chỉ là kha thiệt tiền off lui hết sờ bay chết mật vơ bon chlon nằng thiệt tiền nằng nâng đám đói miên bản nhà nhé chỉ cất cái này nâng chỉ bụi này bản nhà hay tiền cụ sao đó nhỉ cụ sao lại ban co sang nè tiền rồi sân bà ơi bà đây sân thị nông chết cái đó cứ trời tay chia tệ tất cả bà đây sân thị cứ chia độc cơ tại miên bản nhà là miền tây nhà từ chi manuk chla tê và đa chla chân tây tầm đồng tiền chla tăng đềm thì cầm nai ít nâng tự nâng đời xa co sang bông cửa sọ nâng chân tiền nà nâng về xong xong từ tam ca để dân lập xong rươi rươi mau tiền lập xong rươi rươi từ đâu put thị chợ rệt cứ chợ rệt chuyện nè chuyện nè u sa chấp dục hai phần mà bị cha rồi nè, xong cung mọi trời thế này, đằng thà xong rung hơi là o hơi cứ ăn được quát tới mà đón, bỏ bớt tới mà đón, nơi không bị say này nè, áp rung tu miền khluôn chẳng thèm, để cái này chấp vượt hai phần mà xong cung khương thà là o hơi hai đằng chìm ra hơi, đằng nè để thật nơi không bị say co sang khluôn nó cứ ăn được quát bỏ bớt tới tám. Vô thì sao mà đại sĩ cá đại ban thì cha rồi na khơi hai phần nặng cả tha là o ấy cứ ăn được quạt phơi hai tiền bậc cấp thì cha rồi na tới khơi thà về mình là o về mình trơi về mình xong rốt cứ mình phơi tới tận mỏng tiền anh ấy ông bạn đi say để miên này khi nóng nẹt vật hát ập rung tu miên khều nâng chẳng tiền ấy tiệm mẹ thua nó còn cứ chỉ bàn nhà nặng ăn thua còn cứ bàn nhà nặng nói bàn nhà nó cứ thả đa tu còn cao thì cha rồi na hai phần đa tu nữa khi nóng cao vật hát ập rung tu miên khều thòng nên chẳng thể là những cái hai mình nấu bột phi chè rệt là ai dân mơ đôi cô của bay ấy nhật nhom thập phần na tam được rú chè ta nè bà được dân ấy đằng này cô của bay ấy nó được khơi lan dân tư dân ấy là đã bơm bơm ắt đang thả lan bóc lan chưa lấy đây nữa thập lê ti ti nó về ắt kịch tê bây giờ mình kịch về bây giờ mình chọc mình bằng ong ấy cột nè nằng khả năng bài của dân tam lê cứ trai tập yat tiền pe sát bị chlon cắt nói nó trai tập yat yat ở nát lươn lươn pe ắt ba nè tiền pleu sru nó lươn pe ắt ba nè anh nó ắt miền cứ tha lại nó làm từ mau chlon cắt ấy thế rồi chọn chlon bị chlon chẳng mạo hai dân cùng công từ lươn từ cà na cắt chlon kết cái lạp nè ấy bốc cái bệt nè được chứ nên cứ trai tập yết bạc lươn ập bàn đấy công an cái sưu trên nè nãy khi ra được trang bị dễ khơi thà anh nó bị giang mày tiền anh nó mâu hạ chỉ rết nó tiền sập tiền cha nó
cứ để đời sáng về phục vật tư nơi không có nông ạ của sao bị bạc để sân thị nâng kia chuyện thương nâng rương mô hạ trong ban chỉ nơi không nông cụp tí thầm đây là mô hạ mong ai từ cao chỉ sạp chỉ xa nâng á mô hạ đời về mình bật cọp tại đây lột phẹ rư tô xa thuần thuần nâng về ai cao sạp chỉ chàng chẳng sạp chỉ chàng khác có về miền chỉ rất đôi chỉ tô xa chỉ rất ấy từng chẳng phong đẻ là vấn đề dễ bị câu cọp bấy nó cứ thầm mà mình mà mèo mình mà cái pra nhà mấy cửa tam cái pra chẳng tới là cứ là đầu chân ra men tết cứ màu hạ chè đẹp anh ấy cứ đang để lớp mình chè ở khơi thả đường cô đường cọp bấy nó về mà mình mà mang chẳng tới mà nấu chén cơm miên màu hạ chè đẹp từng cứ đang để thao về mình đào sạt vấn đề màu hạ chè đẹp cơm miên mà mình mà mang ở trên cha na hay phong ấy thế từng mà đây khơi mà nấu mà mình mà mang này từng nè nó mà sự thật đại tại mà mình mà mang khơi ấy chẳng hay ở ban cha là na thay giờ mấy cu